Лазаме ду хӀора а нохчочун къомах хьакхалуш дерг. Вайн дерриге а халкъан кхоллам цхьа кхоллам хилла дӀахӀоьттира 1942-чу шарахь чиллан беттан 23-чу дийнахь. Цхьана дийнахь цхьа кхоллам цхьана халкъан. Амма сиха вогӀу элира соьга тхан нанас. Дела, нана, боху элира, хӀун ду ца хаьа суна. Оцу чохь салтичо юхаваьккхира со, давай назад аьлла. А и дац вас тухур ю хьуна. Цунна юха а вирзина, хьан вогӀу со герза дӀалаьхкира. Вай, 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 евр ма ю уьш, элира цо. Дела, нана, ца хаьа суна, яра хӀун ду хууш вац хьуна со. Да, дукха я, левш со хуьлуш долуш ду. Орца ду-кх. Ва, дерг юрт егаш ю-кх, боьлхуш. ТӀаккха: «Уй, уй, хӀара хӀун ду?» — элира тхан нанас. Делахь, нана, суна-м ца хаьа, бохуш, тховш Ӏаш аша, чу воху, кхо салти, цхьаъ командир ву церан цхьаъ. ТӀаккха чу веана шоаш: «ДогӀуш ду шу, собирайте», — элира цара. Такет тол бокъна охьаюхуш нах бу. Дела ма догӀийла и де, цхьанне а ма гой. 76 шо кхочу и буьрса денош вай махка хӀоьттина. Мацалло хьовзийча ца воьхна нохчо, къизалло кӀелвича гора ца вахана, дехненах дӀахаьдча велха а ца вилхина, луьрачу паналлех даймохк ца бицбина. Шо шаре мел долу а вайна йиц ца ло и хан карлайуьйла. Бежанаш санна товарна вагонаш чу а доьхкина, дуьга меттиг хууш йоцуш, новкъа делира цу доьхначу дийнахь вай жима халкъ. Инзаречу гаттонех цхьана баттахь герга цӀерпоштан товарни вагонаш чохь шайн лаамехь доцуш бинчу бехачу некъо гӀелдинера адам. Мацаллин бесаш белла, шелонна а белла. Нехан халонаш а байина, хийла доьзал бисина тӀеваха каш доцуш. Бух бисина дега Ӏийжамхошна йиц ца елла и хан. Кху лаьттахь къематде хила йиш елахь, иза цу чиллан баттахь а, цунна тӀаьхьа баьхкинчу беттанашкахь а, шерашкахь а нохчашка хӀоьттинарг дара ала мегар ду. Вайн ламанан районашна болуш болчу нахана гӀуллакх херчашна иштта, машина тӀеяьрца дӀаса, карахь йолчу хьаэца цхьа хала ца хир, вайн ламанан нахана тӀехӀоттина къизалла юй. И АллахӀ цӀе йолчу Далла бехаш къематан де вуно хир ца хир суна. Кхин дӀане халгаш боккхийна балхаш бара. Хьалхарчу денехь массо а борша стаг дӀагулйира. Немцой тӀекхача бу окопаш яха еза вай аьлла. Массо а 14 шарахь лакхахь верг дӀагулйира. Буйса цаьрга тӀаьхьа Ӏийрана дуьнен чу сатассучу хана хӀара хӀусамех пхи-пхи салдате, собирай вещи аьлла. ХӀун эцург яра цара хьан? Чохь цӀена дац ца хилча, тӀеюха хӀума ян яцара, лади дара гӀуллакхаш а дуй. ХӀун эцург яра цара? Бер эцур дара, кийла сахь эцур дара, тӀеюха хӀума эцург яра. Когаш корин, корта Ӏори, когахь тӀаьхьа дацуш, арабахира вай. ХӀунда аьлча тӀейогӀуш яра, шад бара, ло дара. Тхайна 30 шара Ӏилма дешна. ГӀудехьажин Жабраил вара, 12 къам мотт хууш. Цуьнга алира, со ма дӀавахна вара, ах, бабба олура, баба, бабба. Къематан де дуй те, ах ма ду, алира цо. Ва ца бохкуш, баккхий нах, гӀелла нах ма бара. Уьш цхьана хьайра яра а цишка кхин йисте чу а хьовза бе, чу гарнах кхоьссина байура. Денаш ца гуьттуш вацара. Даьхни, жӀаьлеш бакъдолуш ду кхаъ, вай дохуш, тӀе а Ӏехуш, делхуш, хьан бӀаьрга дайначу Къуръан вайн бӀаьрга хьадайна ма доцу. Хьал тӀелехкуш, топан автоматан бохуш летташ. Хьо мичара вуй, хӀаре, эзе, хьо гаргарина овший дан дацара, кара волла-волла ла, аса хьал тӀаьхьалакхоссар бе, вовшашна хин дӀаса дугӀа нах къестира вайна. Оцу баланан а, халонан а эрчонан хьалха боха а ца бохуш, юха а ца бовлуш, шайн ма-хуьллу дахарх тасабелла, даг чуьра Делаца йолу ойла дӀа а ца йолуьйтуш, ламаз а ца дуьтуш, марха кхабар а ца дуьтуш, шайн хаза гӀиллакхаш а ца дуьтуш, хала дара аьлла оьздангаллех а ца бохуш чекхбевлла. Оцу халонан кхайкхамашна дала ма-дезза Дала жоп делла бисина, хӀаллакьхила дӀа а ца бохуш, цхьадолу кегий къаьмнаш санна. Петропавловскехь тхо долча собрани ю, нохчий ю, нохчичо собрани ю, нохчий ю, нохчичо хьаькам волуш собрани ю, аш тӀаккха нохчий, о, доккха хӀума дара иза. ТӀаккха дӀахьало тхо дагий дахий, велхаш дийца ца лура стаг иза, дийца дуьллу иза. ТӀаккха цо элира, Ша цхьа хӀума дийца шуьга аьлла. Ша ваханера дукха хан йолуш Усть-Каменогорске, элира цо. Усть-Каменогорске вахана шен гергара нах болчу вахана, ша схьавогӀуш станци схьавалавайтина ша ворданахь. Юха ша станци схьавалавайтина, машина йогӀур, поезд цу дийнахь йогӀур йолуш, хӀо Петропавловске хьаван. Юха шена лекха тӀехь яра боху станци, мох чӀогӀа хилар кхин цигахь, иза лахахь базар тайпа хӀума яра боху. Цигахь цхьа хьокхам ийцира ша боху. Цхьа буллаш хи эцар юха шен новкъана тӀехь яа аьлла. 15 ялхитта кхаьчна бер ду боху. ТӀаккха хьа а оьций, и доладалле тӀе хьа а оьцуш, картол цӀанъяла чӀоьрг шен тӀе хьокхий кхолларш. Кхин хӀума хьа иштта юуш Ӏара боху, лелар боху дола. ТӀаккха дӀа хьа Ӏаш вара, делахь, нохчийн делахь дацахь, нохчий хила там бара и бер. Кхузахь нохчий бий те аьлла, нохчий бу-баций ца хаьара шена боху цигахь. Бий те бохуш. И кура арахь хьоьжуш Ӏаш ша. ТӀаккха хи гӀуллакхал дӀасахьаьжча, юха дӀахьаьжча бу, ва дацара боху гуш. Делахь дукха дӀадоьду хан ма яц иза. Сен дахана те, даха мукъане аьлла, араваьлла ша боху. Ара а ваьлла, и гу болуш ша веача, и кӀора дӀакхуьйсу бу, лакха гу бу оцу мохо. Шен йиъна йолу картол-мартол гӀо йина хир бу, оцу лахчохь йоьжна Ӏуьллуш яра боху йоӀ. Велхара иза, и цо санна. Юха тӀаккха шен пишка схьа а эцна шегара, и мацалла йоьжна ма боху иза. Пишка схьа а эцна, ша хьа а яьккхина, и хьокхам цуьнан дӀакховдийча, аьлла вилхара иза. Иштта аьлла, эхь хетта, и мацалла йоьжна йолуш, и шен корта цӀаро цӀе яла дӀа ма хьовсийра цо, шегара дӀа ца оьцуш аьлла. И цо дӀаэца а тешна, чехка цунна тӀе охьа а йиллина. ХӀара яа, хӀара яа хьайна. ТӀаккха ша нохчийн маттахь вистхилча, ша нохчий вехна. Хьайна яа и хьокхам аьлла, тӀаккха вала а ваьлла, базар ваха ша бан Дала мукъалахь. Цунна цхьаъ оьцур ю ша, шена цхьаъ оьцур бу ша, хьокхам оьцур бу ша. Ши хьокхам эцна, иза базар ваха ша боху. Юха тӀаккха цхьа хьокхам Дала мукъалахь лур ма бу ша цунна. Иза хьалагӀаьттина ю, мацалла йоьжна йолу аьлла. Вахана ша елла Ӏуьллуш яра боху. Ах и баа а беана. ТӀаккха вахана ша базар тӀе а вахана, элира ша боху, нохчий бий кхузахь цхьа а аьлла. Иштта елла ю и нохчий. Оцу берашнаша элира боху, недавно эта девушка ходила здесь аьлла. Оццул мацалла бӀарзийла ша йолуш, оцу Ӏаш болу оцу берашна еха хӀума ца йолуш, оцу кхалли тӀе еана, юуш йийра шен хилира боху йоӀ. Бохуш, гӀо-гӀо-гӀо, оцу чохь мел верг вехна вора цо. Нохчо сийлахь боккхачу даймехкан тӀамехь дакъа ца лаьцна, церан уьйр хилла гитлеровшца, цундела баьхна уьш шайн даймахках бохуш, тахана а хаддаза цхьаболчу историкаша вай къомах харцдерг дуьйцуш хеза. Ламанта цхьана колхозаш йохкуш, даьтта, жижиг, тӀаргӀа, ялта дерриге а фронтана дӀакхоьхьуьйтуш, бохкуш нохчий а болуш, уггаре а тоьлла-тоьлларг тӀаме ваха хьанал вина даьхначу къоманна къизалла гайтира. Тхан галачо хӀун дора аьлча, тӀом баьлла хьий, малхьа гулвелла массо галачо колхоз хӀама тӀе ма кховдадаш. И тӀом битташ, нахе шайн ловла леладайталаш, аш ма леладораш, барт бара тхан галачаш. Цхьа уьстагӀ галанчийн колхоз меттах ца баьлла, цхьа бежан меттах ца баьлла, тхо Сибрех дӀайохуш. Цхьа шалгу топ яц галачуьрга. Нахе и герз долуш, и герз долуш. Оцу бартахь Ӏаш дара тхо. КӀадделла, гӀелделла, тишделла йийлира адам. Мацалла, шелонна доьлхучу берийн маьхьарий, цомгушчеран узарш, ца бевза хийра мохк. Цигарчу къоман ца хуу мотт, хийла вовшах хаьдда йиша-ваша дара. Мичахь бу техьа уьш? ХӀун хилира царах? Я шайх хиндерг а ца хааро гӀайгӀане дожийнера адам. Гур буй техьа юха а даймохк? Гур дуй техьа кхин нохчийн лаьмнаш, шовданаш, хьаннаш, ярташ бохуш, хийлаза а гӀийла ойланаш йинера мискачу наха. Оцу тӀемал оьшуш нахана хийтира и арадахар, арадахар цунах. ДӀакхаьчча цигахь нах бу, нах бу йош, акха нах бу йош, хӀара цхьана нахаца мегаш нах бац бохуш. И дийцина оцу бохь болчара. Кхуза 23 февраля арадехира, 11 мартехь охьадиссира цигахь, Казахстанехь. Со Ӏуьйранна араваьлча, цигара машенаш ара кета бовла а ца бахьаш, шайн уьйтӀар хьала коьрта хуьлура, оцу коьрта Ӏуьргаш хуьлура, ара вижира-кх нохчочуьнга. Ара а бевлла, тӀебахка а, бистара а гайта а ца баьхьаш. Оццул кхерам тийса хиллера царна оцу бухахь. Вай баккхийчара а, вай къомо а дукха халонаш лайна, зуламаш лайна, вайна дуьйцуш бен хеза доцу хӀуманаш лайна. И доцург а, вайн хиллачу дуьххьарлерчу тӀеман бала а, шолгӀачу тӀеман бала а, цу массо а хӀуманна юкъахь вай могуш-маьрша кхио гӀертаран бала а, орцахвала стаг воцуш дерг инзаре хилла-кх. Халонаш гина, мацалла белла, гӀелалла белла, хьо новкъа Ӏуьллуш, хьажа-буьртиг, кӀа-буьртиг карийча, хӀара дуьне хьайна карийча санна дӀакхоллура ахь. ДӀабохка, ницкъ ца кхочуш, царна избушкаш чохь цхьа ледара хӀуманаш юй, цхьа сараш эр ду-кх дӀадекъал. И пенаш тӀе а оьцуш, и цхьа семан, цхьа семан оцу буха йойла гина ву-кх. Иштта халонаш гина. АлхьамдулиллахӀ, дикачу наха деха а дехна, Веза Дела декъашта хьалаволахь, Макка боьдунех марша баккхалахь, бусалба дин лолахь, динза лолахь бохуш, цхьана иштта наха деха а дехна, хӀара декъашта хьаелла вайна. Дала къинхетам, юха махка хьа а даьхкина вай. Хьайбах, и дош муьлххачу а нохчочунна хилла а ца Ӏаш, цхьа жимма а адамалла шеца йолчу стагана лазаме дош ду. Цигахь ваьхна волу Газуев ГӀеза-Махьмин пхи кӀант, пхи йоӀ доьзал хилла, воккхаверг Бексолт, 22 шо долу, тӀаме вахана шен лаамца. Шен кӀант цига вахча, да тӀаьхьавоьду, Украинехь иза кхелха, оцу баттахь 1943-чу шарахь Бексолт воь. Кхин цӀахь йисина йолу наний, виъ ваший, пхи йиший Хьайбахахь багабо. 10 стаг вагар ву церан чуьра овкъошна юкъера. Дашлакха Абу-Хьажан 80 адам дагийра Хьайбахахь. ТӀийстара Мударан чуьра ворхӀ стаг вагийра. Цхьана чуьра исс, вукхун чуьра 12. Цу дийнахь дуьнен чу ваьлла хилла Хьасан а, Хьусен а ца веха цхьана денал сов. Мержара бӀаьрса дайна волу 101 шо долуш волу Эли Цонг шен доьзална хьалха тоьпаш тоьхна вийра. Цигахь хиллачу къизаллина дуьхьал дов лелочу хенахь тоьшаллаш, тешаш лахбуьйлира Хьаламартан тӀехь, Роьшни чохь, Гихтахь, ГӀуш-КӀотарахь. Зулам деш гина дийна бисина нах карийра. Оцу юьртахь ца хилла уьш, дӀо гена бахана хилла, хьуьн юкъечу иззошкахь даьхни кхаба. Цига бахана цӀа богӀуш юьртахь кӀур баьлла, хьийзаш салтий гина хилла царна. Цул хьалха божална гонахьа ча а диллина, шуна йовха хир ю, шу дӀадига тӀаьхьадахка дезаш кеманаш ду бохуш, лебира. Оцу чохь берш муьлш хилла? ДӀа ца бахалуш болу баккхий наххий, могуш боцуш болу наххий, къанбелларш, зударий, бераш хилла. И хӀума дагахь латто деза баккхийчаьрца юкъаметтиг лелош. Церан зама вай зама санна ца хиллий хууш. Деза кхоьллина ду дай баьхна латта. Цундела ду-кх иза вайн исторехь дицдан йиш йоцург. Нохчийчохь массо а дийнахь алсам дуьйлуш дебна кешнийн баьрзнаш. Зенаш дина тӀамо. Вай дегнашна йина а ца Ӏаш, лаьмнашна а йина оцу къизалло дера чевнаш. Ткъа иза вай исторехь дицдан йиш йоцург хилар а, и санначух вай къам лардархьама ду. Цхьа а тӀом я вон хӀума вай къоманна оьшуш ца хилар. Цу Везачу Дала вай дайша а, дедайша а лайначу баланах вай къам лардеш, дог Ӏовжош деана вон дай деш, гӀалатло ваьш кара ца ялийтархьама, и саннарг эсехь латтош, ирсе йогӀийла вайна тӀе мел йогӀу зама. ТӀе покойнаш дайри шуна, го беш салти байри шуна. Эхартахь бен хир дац баьхна, къематде дайри. Шийла цӀамза гӀортор йолуш, цӀийза дендарг гӀиллакх долуш, некъа баккхала суьлхьа долуш, къаной гулбеш байрий шуна. Ва бусалбанаш, бусалбанаш! Некъа баккхала суьлхьа долуш, къаной гулбеш байрий шуна. Ва бусалбанаш, бусалбанаш! Гога дахара лайлахь долуш, меттан даар неӀалт долуш, тоьпа биргӀа зизам долуш, бераш гулдеш дайрий шуна. Ва бусалбанаш, бусалбанаш! Тоьпа биргӀа зизам долуш, бераш гулдеш дайрий шуна. Ва бусалбанаш, бусалбанаш! Доруш тоьгуш, марчо доцуш, даккхуш доькъуш, сагӀа доцуш, ахкуш кечдеш, лахьта доцуш, шинош догуш дайрий шуна. Ва бусалбанаш, бусалбанаш! Ахкуш кечдеш, лахьта доцуш, шинош догуш дайрий шуна. Ва бусалбанаш, бусалбанаш! Къа лерина маршо езара, пхьа лерина Дела веза. Шира Нашха нохчий беза, цӀергахь ягош яйрий шуна. Ва бусалбанаш, бусалбанаш! Шира Нашха нохчий беза, цӀергахь ягош яйрий.